iPhone X. Келген мәселесі телефон заряд алмайды. Сен адам қараңыздар. Өзір көрініп тұрған шығар. Өзірді көріміз зазор тұр. Бұл тақалып тұр көрек. Тақалып. Сол үшін не істеу керек, қараңыздар, алмайды. Екі жақпен де. Енді алғаннан дұрыс алмауы мүмкін. Сен алып тұрған жоқ бізді. Енді онда біз не істейміз, оның астын тазалаймыз. Астын онда инемен немесе? Саумен. Уалекумас. Жидваның батеркасы бар ма? Бар. Қанша? Қайсы жидва? Мен қараңыздар. Жидва ма? Мен астында X-тің қараңыздар не шығып жатыр? Не деген қоқыс? Қаппен бақылашық шығып отыр. Ламинаттар қанша болып отыр? 500 теңге, 1000 теңге. Бетіндегі жапса 500 теңге жапсырып бересің осына. Мінекей осындай жапсыз дейсіздер. Оны қойып көріпші. Неге алып тұр? Сені жерде зазуайып кетті. Бағана бай тұрған еді ғой. Бұлайынан кіріп тұр. Егер видео ұнаған болса, пайдасы деген болса, міндетті түрде каналға тіркеліңіздер.